Hari ngaho i Bujumbura ejo bundi mu kwezi k'umunani. Umwe yari kijuju, uwundi yari aciye ubwenge. Uw'ubwenge yinjira ubwa mbere. Baratangura bamubaza bati: "Mbega ihiganwa ry'umupira w'amaguru ryo ku isi yose riheruka kubera mu gihugu icahe?" Ati: "Ni mu gihugu ca Brazil." Banyakubahwa bati: "Mbe Uburundi bwaronse intahe yo kwikukira ryari?" Nawe ati: "Mu 61 vyaranse, mu 62 birakunda." Bongera bati: "Mbega ninde munyapolitiki akomeye yatanguje intwaro rusange ya demokrasi hano mu gihugu?" Nawe ati: "Ndadaye yaragerageje, Ntibantunganya nawe arabishobora." Bati: "None bose barabihuriza ko?" Nawe ati: "Abahutu bavuga ko ari vyo, Abatutsi nabo ko atari vyo na gatoyi." Bati: "Genda uramenye." Umwe w'ikijuju nawe ico gihe yari abunze inyuma y'idirisha, agerageza gufata ku mutwe inyishu z'uwo w'incabwenge, kuko ibibazo atashobora kubifatira rimwe ku mutwe n'urukoti n'icuya kubera ubushuhe. Arinjira, batangura bamubaza bati: "Mbewe sha, n'urwo rwuya n'akantu, uvuye he?" Ati ndawe ati: "Mvuye mu gihugu ca Brazil, banyakubahwa." Ati: "Ye, wavutse ryari?" Nawe ati: "61 vyaranse, mu 62 birakunda." Bati: "Yampaye inka, so ninde?" Ati: "Ndadaye yaragerageje, Ntibantunganya nawe arabishobora." Bose bahagurukira rimwe bifashe ku munwa, bati: "Mbega we mu mutwe urasara cyangwa urakomeye?" Nawe aca yishura ati: "Abahutu bavuga ko ari vyo, Abatutsi nabo bakavuga yuko atari vyo." Banyakubahwa, mugire umunsi w'Imana mwiza. Yari Dimundi Toyi.